Shalom, Parhalado HKBP Singkawang Resort Singkawang pasahaton selamat hari Minggu matuhamu sude ruas ni huriata songoninang tamuin nami nama dohoti par minggota di bagasa sadarion tuhat tama nama masu-masu parsaurata taparade maroha doho pikirata laho mar parsaurat doho debata martangi yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji Tuhata marid dehita san buku di nomor sia ayat sada sahatu ayat tolu.
Sika nipatik dihita di mingguta sadarion dienet sian 5 Musa bidu 10 sada ayat sada songonom madidok dibaheni ikon haholongan mudo Jahoba de Batam jalarado tamu pangoloyo tu ibana aka aturan nape aka uhumna doho tonana seliling ho mangolu ido sahatna tongrak magido gogo mahita tutuhan debata lahu mangulahon no bar tu patik nai ale Tuhan debata saya pergogoi mahami lahu mangulahon no bar tu patik ni amin. Mari dihita sian buku di nomor 354 ayat sada dohot ayat 2. Di hadapan ni debata tatopoti madusatta nagudangi martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon roh tujoloni habangsa habadiomi manopoti jala manganggukod dosa nami masa jot-jot huarsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai danghu haholongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doso diri nami hubain hami dibaheni tamado rimasammu jala uhumamu hami tu hamatean saliling nililing nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagud alai dada hulat taringo tu dosatta dohok do taringo tu dosa ni saluhut portibion hasangapon ma di debata na digijang
Hatani debata nagabe epistel dihita di minggu tasadarion tersurat di Lukas bidusia mamuka mesian ayat 50 sada sahatu ayat 62 tajahama secara responsoria alai di dalam donok ari habamakitna di patohom mabohina mardalat tuhuta Jerusalem dosan na mo palangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanang tinubon ni si Maria na gabi-gabi santon di porbadia andorang soha bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mantar pajal do ibana dihaw pinarsilang na tuwa tuban watoru dong ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahun tu samun di dapata Jehovah amanai pergugonan suatu dosa ni disima ibana supaya memblok suatu tanoon manguhu miala mangulu doh namate au porsia diton di purbadia jaldong sada huria nabadia huria topan nelak Kristen akan nabadia doh dia sisan di dosa doh di atas yang mendok mulak mangulu sugut daging ni halak nang mate doh dia hangluan nasora sudah. Amin. Shalom Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan Yesus, mari kita mendengarkan warta jemaat di minggu ini, Minggu tanggal 26 Juni tahun 2022. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu kita hari ini adalah minggu kedua setelah Trinitatis dengan topik pengikut Tuhan yang setia. Setia mengikuton debata. Yang kedua, anggota jemaat baru. Kami undang anggota jemaat baru untuk hadir di depan. Mulai minggu hari ini gereja kita menerima keluarga Samsul Silaban Naomi Boru Nainggolan yang datang dari HKBP Resort Pasar Melintang, Lubuk Pakam, Distrik 29 Deli Serdang. Sekarang mereka tinggal di Roban, masuk WEG 2. Kiranya Tuhan memberikan kekuatan. Molate amang inang kudul mahamna. Yang ketiga, naik CD. Hari ini dilaksanakan naik CD atau Malua Pakakungi untuk seorang anggota jemaat yang datang dari gereja GPDI Lahat. Acara dilaksanakan setelah selesai khotbah dan sekaligus telah diterima menjadi anggota jemaat HKBP Singkawang, Resort Singkawang. Yang naik CD atau pelaksanaan naik CD ini sudah berlangsung pada kebaktian pagi tadi. Yang keempat, pertanyaan WEG. Pada hari Rabu tanggal 29 Juni 2022 dilaksanakan pertanyaan WEG bertempat di gereja. Untuk sementara ini di ibadah pagi gereja kita dilayani Amang Pendeta Togar Hasugian STH MM. Dan di ibadah siang gereja kita dilayani oleh Amang Sintua TH Turnip SPD. Kemudian Amang Pendeta Togar Hasudian STH MM dan Sintua Dr. Andus J. Silalahi melayani jemaat di HKBP Pospel Sambas. Kita doakan semua pelayanan menjadi kemuliaan bagi Tuhan kita. Yang keenam, hasil rapat remaja Naposo. Sesuai dengan hasil rapat remaja Naposo pada hari Jumat tanggal 24 Juni 2022 yang dipimpin Amang Pendeta dan Perhalado,
maka kegiatan ibadah Rena sudah mulai dilaksanakan pada minggu depan, hari Sabtu tanggal 2 Juli 2022 masuk pukul 19 WIB. Dan yang menjadi tuan rumah yaitu keluarga Insinyur Hahabiahan T. Buru Sinamutar. Kami ulangi sekali lagi, pelaksanaan daripada ibadah Rena ini Sabtu tanggal 2 Juli 2022 dilaksanakan pukul 19 di rumah keluarga Insinyur Hahabiahan T. Buru Sinamutar. Untuk itu diminta kepada semua Rena supaya menghadirinya. Yang ketujuh, perubahan tata ibadah. Untuk perubahan tata ibadah di gereja kita dilaksanakan mulai tanggal 3 Juli 2022 atau minggu depan. Yang kedelapan, rekrutmen tim IT dan Orhanes. Bagi anggota jemaat yang bersedia menjadi tim IT dan Orhanes HKBP Singkawang supaya mendaftarkan diri melalui Perhalado di WEG kita masing-masing. Yang kesembilan, dukungan doa. 1. Amang P. Lubis SE dalam keadaan pemulihan dari WEG 3. 2. Martin Basado Gultom dalam keadaan pemulihan dari WEG 3. 3. Inang Nonya DR Simanjuntak RS Buru Panggabean dalam keadaan pemulihan dari WEG 3. Dan yang keempat, kepada semua jemaat HKBP Singkawang kiranya dijauhkan Tuhan dari sakit dan penyakit di masa pandemi COVID-19 ini. Selanjutnya yang ke-13, anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 26 sampai 30 Juni sampai dengan 2 Juli 2022. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Yeremia 17 ayat 7, diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Nama-nama yang berulang tahun baik kelahiran maupun pernikahan ada di slide di depan, begitu juga di warta yang telah di-share di masing-masing WE kita. Begitu juga tentang keadaan keuangan kita, pemasukan, pengeluaran, sampai kepada rekapitulasi itu ada di slide di depan, begitu juga di warta yang telah di-share di WE kita masing-masing. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Martang yang mahita. Mulai tema di sobahorona mituho aliamang pardingan bahasa. Dina pinalwas murupi hami aka anak dohot burum. Marpungu di joromon apalagi di bagasat tikion. Marlasi roha mamuji pasang punho. Lumobi matuhan tumangyon hatami. Ali Tuhan nunga di pasada ho hami sian ganop inganan nami be tolhas hami di inganan namyon nang manobahon sude akap pakirimon nami las ni roha nami manipat saminggon di dongani hodo hami di perdalanan ni ngolu nami di urupi hodo hami di ngolu nami anani tamama hami pas hatun puji-pujion nami saya jaloma puji-pujion nami gabi uapna khusus di hadapanmu. Di minggu nami sadari oh Tuhan marlasi roha hami ala di palos hodop hami lahu marsaur marhiti ibadah nami ala ni Tuhan pasiko malasi roha nami marhiti sude akadengkan bahasa lumubi ma Tuhan sihiri moni roha nami si jalon nami tu akarana arin amang yuton di dongan nami Tuhan na subuh rap dohot hami sialani parsahiton upasatami ma ganop ngoluna sida akan dirawat di rumah sakit soni manang dibagas na sidabe jamah Tuhan paso-paso ako ubat na pinangan na sida lehon semangat na baru dohot pakirimon na siyan hoy asanggiat
marlas ni roha na sida Tuhan majalo aka paso-pasum marhitehai paso na yang si jalo na sida perjulo pasato nami ma amang pelubis na makirim di hahi pason si pasatomu leon semangat pakirimun na baru Tuhan so ni madang na nang yanakon nami yanakon yamang kultum leon hahi pason na sempurna Tuhan so ni manang diinang nami inang si majutak buru panggabian pasato nami manguluni keluarga on puadapanmu asa pakulingi Tuhan jamah inang nami leon semangat nai baru pasu-pasu sude aka pangubation nani jalona leon pakirimon nadi saron hodung uluna sida posdoro hanami Tuhan saina pasato mudo kasila siroha pakirimon nasida tuaka arena neng rodi tikinabe posdoro hanami jalon nami doisian ho lumubi ma Tuhan keluarga ni amanami ina nami paso-paso may silas ni roha nang dinasida ali Tuhan pardingan basa na sumurong dang hagoran hami Tuhan adung-adung dope akan apia di podoman na di jabo manang di rumah sakit say paso-paso ma akan nahinirim ni orang nasida marhite hama malu ni parsahiton nasida so ni ma Tuhan dia akan nagali asa parguguamu dia akan marukil dia suka cita baru so ni ma nang dia ka na kurang mementingkan parsauro dohot hoa le Tuhan lehon Tuhan hasiholon asa masihol nasida lahuma dapoton ho marhite punguan na pinatopam ni huriam paso-paso may ali Tuhan sa jalon nasida ma akasila seroha marhite ka parjupangan na dohot ho marhite ka parpungan na pinatopan ni huriam satu kinari Tuhan na tangyono nami mahatami na nang pasaton na posomi lehon sonang ni roha dami na siyan hui asang gitar jalo hami hatami nagabi hanguluan nami paso-paso ma nang ama nami na pasaton hatami Tuhan parsahalay asang giat tarjalo hami buhal na baru marhite hata hasitongan hatami na nang si pasaton na sidam so ni ma Tuhan dia kadungan nami na marlasi roha ala ditabay ho ako murna gajang marhite hari hatu tubuh dohot hari pernikahan nasida sedang tabay sila si roha di ganop keluarga leon la si roha na manoktong Tuhan paso-paso dia kasude kerinduan pergemulan asangget lemar la si roha nasida mana daa si roham dang tama sumarlaw dosa hami Tuhan jumul urasi hami sian hadoson nami asa tamar pe hami habauran ni paso-paso nang si jalon nami do pesian ho marti na Tuhan Yesus Kristus jalo matangnya do ilile nami mau lihat tema di Tuhan amin lahomanomu hatani tuhata meredde hita sian buku di nomor 610 sada ayat sada dohot ayat 2 Yesus, selalu utama
ujung di panading ni si Elimelek doho dua yanakona imanakin si Malon doho si Kilian. Sonari tinggal ma sahala ni si Naomi rapak doho dua parumainna ima nakin si Orpa doho si Rut halak Moabi. Hamu amanami nanami nang ianakon nami hobar tu topik minggu tasadarioton debata pengikut Tuhan yang manang hata persirangan tu parumain na naduai didok rohani si Naomi holani mana mamulak tutano Juda Bethlehem tinggal ma si Orpa dohot si Rut di Moab. Didok ibana ma tu parumain nai mulak mahamu tu bagas ni inamu nabi alani holong na huhukdo ditangyakon anggiat di basa-basa Jahoba tu nasida hasonangan di ngoluna jala hobar doi amanginang tuada ni nasida hati hai molo adong na mabalu na somaridang mulak maibana tu bagas ni na tua-tuana jala unang madiabati molo adong muse na manopo nasida gabe sinodukna ido ubahen dido si Naomi asa mulak paruman na dua tu bagas ni na tua-tuana mabege hatan ni si Naomi dipangiar nasida na dua ma suara na tu matangis di parsirangani didok parumain na duai matu si maduana daong inang dang mulak kami ikon udur mahita mulak tu bangsom lapatan na radedo si Orpa do si Rut laho mangihuton si maduanai si Naomi tu luat Juda Bethlehem. Alai sahanari amanginang didok si Naomi mamuse buasa neng merdala kamu rap doho tau so tagamon tubuan anak au bain sinoduk muna molo pe marsoduk bolo nau jala dihirim tubuan anak tung tarpai mahamu maibana pai mama gudang tung tarpujung mahamu baenoni gabe sudat marsinoduk manga kamu unang masongoni hamu aliyah kadainang imanakin natajaha di ayat 10 sada sahatu ayat 10 tolu sahalinai ubege hatan ni si Naomi lam dipagugo nasida matu matangis laos di umma si Orpa masih maduanai madok parmisi mulak tu bangsona tu bagas ni na tua-tuana hobar doi tu ada ni nasida jala demi masa depan alaya mang parumain nasadai nasadanari imasi Rut marsi hoho dorohana ikor rab doho simba tuanai ibana dang mulak imana tu bangso Moab dang mulak imana tu bagas ni na tua-tuana songon si Orpa hahanai atau ngamanginang salah do si Rut di si na dilangkaribana do ada ni nasida alusna totu daw dang salah ibana di si dang namangalo ada tibana di si alai justru di paduduan si Rut lobi sian nilai-nilai adati odo manginang narikok diturpuk sadarion patuduhon hasatiaon ni si Rut
natugu, komitmen yang teguh. Rut menyatakan, ya tusi holawanan, ikotusi ahu maringanan. Bangsom nama bangsoku, debatam nama debatakku. Ima komitmen. Oma nilai-nilai lobisian na patu di patupa masyarakat hati hai ido di patupa sirut. Amang inang molo taida do mangihuton kepentingan nang hak pribadi ni surut da tumagum manian sirut maniru hahana si orpa mulak tu bagas ni natua-tuana anggiat boy musaibana marhamulian berkeluarga demi masa depanna alai amang inang dang kepentingan pribadi di pato jolo ibana rumikot do di ibana mangihuton si matuana naung matuai asa adong donganna asa adong na paturehon dang di posisi hon siru dirina songon parumain na babalu naso maridang alai tahe dietong ibana si matuanai gabe na tua-tua na sendiri dietong do si matuanai docot dirina jala dang holan keadaan ngolu si sonari na bereng ibana dau ditatap ibana tujulu di pahot sirut dirina. Ido bay di dok ibana komitmen na lam tugu sian komitmen na parjulu nakin di dok mamuse ia disi homate inang disi ma au mate disi do au huhut tartanong olan hamateani nama terbahen manirangau sian ho ninna sirut tu si maduanai di ayat 10 itu nakin luar biasa amanginang hasatiau ni siruton omma si tirwota amanginang hasatiau ni sirut luar biasa hasatiau nidang sekedar menyangkut soal budaya adat istiadat hom nang bang sobe. Kesetiaan diartikan sebagai keteguhan hati. Adong do heani jaha hatani napistar. Kesetiaan itu adalah merupakan kekayaan kalbu, kekayaan hati manusia. Jadi dang holan parngoluan si sonari alai di pasikop ibana hasation nai tu komitmen naung didokna manang pernyataan iman hasatiaun haporsiona jala dang parsatokina namanginang dang bersifat sementara saha tu namate do kesetiaani betul-betul luar biasa. Huria namar si hohot di haporsiaon atong anggosongoni luar biasa hasitiaon ni si Rut ahado upa na di jalona. Ternyata tau duti kisah ni si Rut saha tu bidu dua patuluhot dohot bidu parpudi ima bidu paupaton ai ditupak debatado asini rohana tu si Rut gabi pajupa do ibana tu sahala bawa namo rajong bawa na burju marroha bawa na basar jala parasi roha gudang ima na margoar si buas
samargani si Elimelek. Di perjupangan ni Nasida di bereng si Boas ma si Rut nama cai burju. Dibuat ma si Rut gabe jolmana, gabe pardi hutana. Ima di bidu 4 ayat 10 tolu. Jala di pasu-pasu di batado ngoluni Nasida. Tubuhan anak matutu si Rut. Jala di bayi maguarna si Obed. Amang inang sian si Obed mamuse marpanopari tu si Isai. Amani si David raja ni bangsa Israel. Laus yani muse peparan saha tu si Joseph, si Maria nama nubuhon Tuhan Yesus Kristus si Paluai. Lapatan na manginang dipakai di batado hasitiaw ni si Rut laho pasahaton sakap haluaon tunasa bangso marhite Yesus Kristus. Nang pes Rut sahalat boru Moab naso saha porsiaon hian dohot hala Israel. Alai dipilih Jahobado dipakai di batado ibana pasauton baga-baga tuhaluauni. Tungi sema nama boto dalan ni di bata dangado lo moni rohani di batado patu pahon saluhutna. Tungi sema na managam dipakai di bata buru Moab patulucon sakap ni rohani di bata dangado sa guru di ibana do. Atau ngamanginang hitape dipilit jala dipakai di bata do laho patuduhon asini rohana. Patuduhon aka pasu-pasuna. Patuduhon nang aka holong ni rohana. Alani amang tongtong mahita setia komitmen di badan di jajita mangihuton di bata setia patu pahon holong ni roha lam setia tu komitmen ta padata ai marpadat dohita ditiki mabuana kaya anak kota tu padidion nabadia asa tabuan akaya anak kota tu gereja tu perguruan ni Huria Kristen Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di tuhata Yesus Kristus. Ditiki makatidakon haporsiaon marpada dotok kita naulo dohita mangihuton hata ni debata rodi hasusuda ni bohalta naulo dohita mangulahon haporsiaon nasitong na tahatidakon. Ditiki nama jalo pasu-pasu perbagason marpada dotok kita naulo dohita makaholongi donga saripeta saliling di nguluta jalan asotupa marsirang ia so ni sirang ni hamatean. Saya songon keteguhan kesetiaan na dipatubuhon tokoh sirut di buku tasadarion setia hita tu nauli, setia hita tu nadenggan, setia hita tu hapor siota. Saliling di nguluta. Amanginang ala boruna satia do sirut gabe dipakai di bahen aka natorasna do
adong na mamilit guar ni anak na sirut na marsitahon asaya anak konay gabi buru na satia songon sirut gabi adong masatabi opurut molo pahopuna satia apalagi opui molo si Abraham diguari opuni na porsea bapak percaya molo si ruton boy madohononon opuni nasatia aka nasatia saya dapotan tupal haluaudo di bagasan parnguluan nasida jala ujungna dapotan haluaun songon siruti alani amang tapangido ma tutod di panugunogui tod di porbadiai asa ibana manugunoguhita tongtong satia tuhata Yesus Kristus tuhata mana mamasuhita sa luhutna di parmuluota. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate ma Tuhan nunga di udai ho diajar-ajari ho hami asa gabi halak nasatia songon sirut di tokoh ni buku ruton jala burju hami songon si Naomi di nama dalani akka ngulunami si ganupari asiro hami saluhna Tuhan di nama nguduti akka ulaw nami tuari-ari na mangihut secara khusus di mingguan asa homa na mangaramoti, mangajari, manugunugu, mangaliunggugu Tuhan diaka ulaw namin pasu-pasu ma Tuhan saluhna akaya nakon namin siyan na mekmet saha tu na magudang asa tong nasida si futon akka ajaran na muli ajaran siyakko gabi buru si halas sodon nami di ngulu nami upasatami ma Tuhan ngulu nami hola di bagasan goar ni anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Amin. Pangamet kata di bata tapuji ma Tuhata sian buku ide nomor 470 sada sian ayat sada ufut papungu pilihan.
tatang yakom ma peliata martangiang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leo-leo na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilihom mito hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolop. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhase ang hami pilihanon. Pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si leo-leo mito hami. Asalam girgir hami. Saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapa hari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihot pangujunan. Palua mahami sian pangago.